Nemonin rahina Saniscara Kliwon wuku Wayang, Pengadilan Negeri Denpasar ngamargiang piodalan ring Padmasana Kantor Pengadilan Negeri Denpasar. Pamargin piodalan puniki taler karauhin olih Ketua Pengadilan Negeri Denpasar Subandi miwah Wakil Ketua Pengadilan Negeri Denpasar Wayan Gede Rumega, kasarengin samian staf miwah pegawai ring wewidangan Pengadilan Negeri Denpasar. Ring selagan pamargin piodalan, Ketua Pengadilan Negeri Denpasar Subandi ngaturang panyuksmaning manah majeng keluarga ageng Pengadilan Negeri Denpasar, sangkaning piodalan nemonin rahina Tumpek Wayang sane magenah ring Padmasana kantor puniki sampun sida mamargi antar. Kaaptiang malarapan pamargin inucap, sida nincapang karumaketan saha persatuan saking keluarga ageng Pengadilan Negeri Denpasar, saha taler sida nincapang pelayanan keadilan majeng krama Denpasar miwah Badung. Jadi, kita berharap kerukunan, kedamaian untuk seluruh keluarga besar Pengadilan Negeri Denpasar dapat tercipta. Dan saya secara pribadi apresiasi dan kagum terhadap seni budaya Bali. Kekompakan, kedamaian yang dilahirkan dari upacara-upacara seperti ini akan melahirkan roh-roh dan jiwa-jiwa yang tangguh untuk memberikan pelayanan keadilan bagi masyarakat Denpasar dan Badung. Ring galah punika, Wakil Ketua Pengadilan Negeri Denpasar, I Wayan Gede Rumega taler maosang, piodalan setata raja kamargiang nyabran 6 sasih ring wewidangan Pengadilan Negeri Denpasar. Pamargin puniki matetujon antuk nincapang karahayuan taler kasukertan ring Pengadilan Negeri Denpasar antuk pamargin pelayanan hukum sane pinih becik majeng krama ring Pengadilan Negeri Denpasar. Tiosan punika, ring sajeroning peranti teknologi informasi, kantos pelayanan hukum miwah peradilan, katincapin malih antuk ngicenin ayahan majeng krama. Tentunya sesuai dengan yang disampaikan oleh Pak Ketua tadi, agar bisalah mengharmonisasikan kembali, membuat aura, jadi suasana di Pengadilan Negeri Denpasar bisa stabil, hubungan antara manusia dengan manusia, manusia dengan Tuhan, manusia dengan alam bisa kembali harmonis. Kebersamaan terjalin sehingga terwujudlah suatu pelayanan yang prima, pelayanan yang bagus ke hadapan masyarakat semua, pada para pencari keadilan, pada pencari pelayanan hukum di Pengadilan Negeri Denpasar. Pamargin piodalan kapuput olih Ida Pedanda Made Taman Dwija Putra saking Griya Pang Penate. Pinaka sarana banten piodalan sane kanggen ring Padmasana inggih punika bebangkit pragembal miwah caru pancasata. Asapunika taler kamargiang upacara melaspas miwah mendem pedagingan ring pawangunan anyar irika luire kalih wangunan Bale Bengong. Dudonan pamargin piodalan kapuput antuk ngamargiang pangubaktian sinarengan. Alis Setiawan, Bali.